Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Paska ladaw hta laban manga ngu na shani rai nga ai. Ndai Paska laban manga ngu na shani hta, nawku hpung gaw anhte kadai ni re ai hpe shadum ya nga ai. Hkristu hte rau up hkang na hkawhkam hkinjawng jau aya hpe lu la saga ai. Dai ni anhte gaw Hkristu nawng jau ai hkungga zawn nawng jau na matu anhte zuphpawng nga ga ai. Chyum mungga daw langai hta kamsham ai hpung masha ni hpe yu lajang na matu, dingyen marai sanit hpe lata san da ai lam hpe na la lu ga ai. Ndai lam kaw na lu na lam ni hpe sharin la lu nga ga ai. Langai, anhte a buga masha ni shinggyim nga pra masa shing n rai, arung arai ra kadawn ai lam hpe n yu lajang ai shing n rai, karum shingtau ai lam n nga ai. Shanhte hpe yu nnu lahku gawn lajang ai lam n nga ai sha, tawn da ai rai yang, Karai Kasang a magam bungli hpe hkra machyi shangun chye nga ai. Lam lahkawng, anhte a wenyi lam hte arung arai ra kadawn ai lam lahkawng yan gaw ahkyak ai majaw, rap rap ra ra galaw ra nga ga ai. Masum, anhte kadai re ai hpe n malap ai, anhte a madung shaga la ai lam hpe n gaw n sawn di kau ai, anhte a sasana magam hte shaga la ai lam kaw na, shinggyim masha ni a shinggyim nga pra masa gaw anhte hpe n shadut kau ging nga ai, ngu ai hpe Petru teng sha anhte hpe tsun shadum n-gun jaw da nga ai. Anhte gaw lusha garan jaw na matu Karai Kasang a mungga hpe n hkan sa ai gaw n mai byin ai. Ndai lit hpe anhte ap kau nna, akyu hpyi ai hte Karai Kasang a mungga hpe daw jau ai hta ap nawng na ga ai, nga nna tsun da nga ai. Anhte gaw arung arai ra kadawn ai lam ni hpe grai myit maju jung yang, wenyi lam hta hkra machyi na gaw teng sha rai nga ai. Anhte hkrai sha yawng hpe n lu galaw ai, anhte hpe karum ya ai kaga masha ni hpe shanhte a lit hpe galaw shangun ra ga ai. Hpang jahtum, Karai Kasang a sasana magam bungli a matu sasana magam gun ni hpe lata ai shaloi, hpaji rawng ai hte akyu hpyi ra ai. Shanhte gaw mying kaja lu nna, chyoi pra ai wenyi hte hpaji byeng-ya hte hpring tsup ai ni rai ra ai. Chyum mungga htaw lahkawng hta, Petru gaw anhte teng sha kadai ni re ai hpe shadum ya nga ai. Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu lata la hkrum ai amyu, hkawhkam hkinjawng hpung, chyoi pra ai amyu, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu san da hkrum ai amyu ni rai nga ga ai. Ndai shara hta Petru gaw masha yawng shing n rai, hkinjawng aya hku nna Hkristu a hkinjawng aya hta anhte shang lawm ai lam hpe madi madun da nga ai. Ndai lam gaw anhte a kashin kamun hkam ai lam a majaw rai nga ai, nga nna, Nawku Hpung a tara laika buk, Catechism of Catholic Church laika masat 1268 hta mung ka da nga ai. Kashin kamun hkam ai gaw anhte hpe jau hkinjawng tai na matu hkrang shapraw ya nga ai. Shing rai, Petru gaw Hkristan npawt nhpang sakramentu ni rai nga ai, kashin kamun, chyoi pra hkum hte n-gun shaja sakramentu ni, anhte ni a ntsa e akyu nga ai lam hpe madi madun da nga ai. Anhte a hkinjawng hte hkawhkam sali wunli hpe shadum ya nga ai. Karai Kasang hkap la ai hkungga hpe nawng ya ai hku nna, Karai Kasang hpe ra sharawng ai hte Karai Kasang a matu wenyi nta tai wa ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw shi a mungdan hta sara langai mi nga ai hpe myit mada lam jaw nga ai. Nanhte myit hkum ru myit, nye Wa a nta hta gawk law law nga ai majaw, ngai nga ai shara hta nanhte mung nga lu myit dai, nga nna tsun da nga ai. Dai gaw kashin kamun hkam la ai marang e anhte teng sha Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai hpe madun dan ai lam rai nga ai. Ndai lam a majaw, shi nga ai shara kaw nga lu na matu anhte ging dan ai ngu sawn la lu ga ai. Gaja wa myit n pyaw hpa gaw, anhte law malawng gaw, anhte kadai re ai hpe n chye ai, shing n rai, Hkristu anhte a matu lajang da ai tsawm htap ai shara nga ai ngu ai hpe n kamsham ga ai. Ndai lam gaw, anhte law malawng a hkinjawng hte hkawhkam atsam marai hpe n lu galaw ai majaw mung rai nga ai. Hkinjawng agyi ni hte hkawhkam amyu baw sang kaw na pru wa ai masha ni hku nna, anhte hkum anhte kaja ai hku tsun shadut ra ga ai. Dai hpe galaw lu na matu makam masham ra nga ai. Dai ni anhte sharin la mai ai lam ni law law nga ai. Dai kaw na nkau mi gaw, Yesu hpe lam tengman ai hte asak hku nna hkap la ra ga ai. Tsawra myit hte shagrit shanem mai, sakjaw daw jau ai, shi a lam kaji hta hkawm sa let, Yesu hpe lam hku nna hkap la ai. Lahkawng, Chyum laika hte nawku hpung a sharin achyin ai lam ni hta jaw da ai hte maren, shi anhte hpe sharin ya ai lam ni hpe sharin la nna, tatut galaw ai lam hku nna, Yesu hpe tengman ai lam hku hkap la ai. Masum, Yesu gaw Karai Kasang a asak hpe shi a nawku hpung hku nna hkap la ga ai. Ndai lam yawng hpe misa hta myit lawm hkum lawm hte shang lawm nna, Hkristu a hkum hte sai hpe hkam la ai. Kaga sakan mindu ni hpe ging dan ai hku hkam la ai. Myit sumru let Karai Kasang a mungga hpe shani shagu hti ai. Nawku hpung kata hte anhte a kata e shanu nga ai Chyoi pra ai Wenyi hpe lam madun n-gun shaja ya na ahkang jaw ai. Asak a npawt Karai Kasang hpe matut mahkai ai hku nna, tinang dinghkrai hte kun dinghku hta akyu hpyi ai ni lam hku nna, anhte galaw mai nga ga ai. Dai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a Kawa Karai Kasang kaw hkawhkam hkinjawng hpung masha ni hku nna asak hkrung nga lu na matu akyu hpyi ga. Bai nna, ndai hpung shingkang hte chyeju hpring ai Paska aten hta, Karai Kasang anhte a matu galaw ya ai lam ni a matu, Madu hta kabu gara nga ga. Alleluia, Alleluia.